Üks teema, mis ajab silme eest kirjuks ja kus on väga lihtne teha saatuslikke vigu, on looma söötmine. Teeme kohe selgeks, mida oma lemmikloomale suhu pista tohib ja mida mitte. Tere, Klaarika! Tere. Kui inimene on otsustanud omale võtta koju loomalapse, siis kuidas seda toitu nüüd loomale valida? No tegelikult alustama peaks sellest, et kõigepealt tuleb endale aru anda, et sellest hetkest alates ei teeme otsuseid ise enda eest, vaid kellegi teise eest. Ja see on kõige olulisem. Toitumine on indiviidi põhine. Ehk siis me peame valima toidu konkreetsele isendile. See, kas naabrinaise koerale sobib üks toit, sõbranne koerale teine toit, see ei pruugi üldse sobida sellele koerale, kelle sina sellel päeval koju tõid. Et alustame kõigepealt siis alati sellest, et teeme selgeks, kes on see loomalaps, kes meile koju tuli ja küsime, mida ta on ennem söönud. Tihti lugu tuleb kasvataja käest koer teie perre juba koos esimese toiduga ja väga mõistlik oleks siis selle sama toiduga jätkata. Kui ma tunnen, et see kasvataja antud toit ei ole ikkagi see, mida mina tahan oma lemmikul anda, siis kuidas see toidu vahetamine käib? Toidu vahetamine peab käima väga järgjärguliselt. Sellist asja, et ma täna võtan ühe toidu eest ära ja panen kohe peale uue kauside ja uut toitu, siis seda see teha ei tohi. Kutsikorganism on õrn ja selline järsk toiduvahetus võib tuua kaasa kõhulahtisuse. Uuele toidule üleminek on järgjärguline, isegi kuni 1/10 vahetatakse esimeses toidukorras. Millega tehakse viga on see, et kutsikas viiakse väga vara üle täiskasvanud koera toidu peale. Me peame teadma, kui kaua kasvab meie kutsikas. See, kui väliselt tundub koer juba justkui valmis olevat, ei tähenda, et tema siseorganid on kõik oma arengu lõpetanud. Väikest tõugu koerad arenevad kuskil 6. elukuuni. Need on koerad, kelle täiskasvanu kaal jääb sinna 5 kilo tuuri. Sellised koerad, kelle täiskasvanu kaal jääb 10 kilo tuuri, nende areng kestab 10. elukuuni. Sellised meediumkoerad, kelle täiskasvanu kaal on kuskil 20-26 kilo, nemad arenevad 1 aastani. Ja päris suured koerad isegi on erinevaid tõud, kes arenevad 2 aastat. Kes mulle seda infot räägib? Kui te võtate kuskil kennelist koera, siis annab selle info teile kõik kasvataja. Aga kui see koer tuleb teie juurde kuskil teistmoodi, siis on meil olemas loomaarstid. Loomaarstile tuleb ju ikkagi minna seda esimest ülevaatust tegema nii-öelda ja seal juba saate kõik selle nõu. Inimene võtab omale kutsika mai ja see on nunnu ja sa tahad teda hellitada ja tihti on sul laua peal borsti, lõigud ja suitsu, liha ja igast hea graam, mida sa oma loomale annad. Kuidas nüüd see inimese toit seda kutsikat mõjutab? Inimese toit mõjutab kutsikat kohe kindlasti ja sugugi mitte igakord positiivses suunas. Kindlasti ei tohi koera toita inimtoidu nii-öelda jääkidega. Koer ei ole inimese siga. Kui me toidame teda kodutoiduga, siis peab olema koeral oma menüü. Ja seal peab olema jälle loomaarsti või spetsialisti abi, kes selle menüü kokku paneb. Kutsikate puhul, millega veel alt minnakse, on lisapalad, eriti väikeste koerte puhul. Tihtilugu juhtub, et lisapaladest tuleb põhitoit ja põhitoidu peale sel juhul koer on väga kapriisne. Ei ole lihtsalt nõus sööma. Kui me anname lisapalasid, siis lisapalad kindlasti üle maksimum 10% päevasest toiduratsioonist. Aga see ei ole ka suitsuvorstid ja grilllihad. Mis sellisest tava inimese toidulauast üldse sobib lisapalaks koerale anda? Või päris palju sobib. On ju olemas meil naturaalsed kala, meil on kodujuustu, meil on keefiri, meil on muna. Et sobib ikka. Aga lihtsalt teadme juba seda, et kui kasutatakse põhitoiduna kuivtoitu, siis vastavalt lisapaladele tuleb siis seda kuivtoidu kogus ka reguleerida. Kindlasti sobib kutsikatele närimiseks anda porgandit. Porgand on väga hea hammaste, just nende tulevate hammaste jaoks selle sügelemise vastu ja koerad peavad saama närida. Toit peab toetama kutsika arengut. See on see aeg, kui me ehitame üles selle organismi vundamendi ja tulevikus kogu tervis sellele vundamendile peab toetama. See on kõige olulisem. Nii siis, head sõbrad, kui oma kutsika menüüs kahtled, konsulteeri kindlasti spetsialistiga.